Malahang ta mapatahu, laubak dau hai mastanin amin masahus bu maskuzkuzantan. Hai subahdainga dina maza uvaza nin miliskin tu na asa muhna isnavansia hakasitan. Mumu 教育部 ina ca tu 15 hang 16 hai, ai tu painsanantan, pasnavanan dai gaku na aiza tu maimaun vihampata maza a naisnavansia hakasi hai, ukas mapatas ngan tu naisnavan. Sausainsia ndai singanan na 台大, malkahaningu tu sias pasnavanan, malkakagaku tu pasnavanan, na aiza tu malpat kaya pasnavanan sia hakasi hai, ukas mapapatas ngan tu naisnavan. Hai itu uni mas 台大 tan tu sias cisintahu 10 hang sia hai, cisuni hang sia dau mais singnavansia hakasitan hai, nin masial kili maskuzkuzan ais. 先投入就業，然後這個先把經濟搞好以後，那如果有這個需要再來進修。 抓準就業浪頭就對了，他先趕上這個列車再說。 對。 Maupatadau kai tu laubak dau nitu masial a kili maskuzkuzantan at mastan masial mais katangusa kili maskuzkuzantan kasui, nasa masmua tu asa tu isnavansia hakasitan is. 博士要念，剛才也講過要5、6年嘛，那你的同學可能都已經在業界5、6年了，那一定的階級了，然後你這時候再投入的話，可能相比之下，他們會覺得說並不是那麼的，投報率不是那麼好。 Maza 10 hai, masdang mas isainsia pasnavanan dai gaku tana ndia 戲劇 mas 生科 mas 海洋 mas 農經 tan. Nguat isainsia 成大 tan hang sia hai, maza andia tu paun tu 國企 an, aiza tu malima maza pasnavanan. Nguat maza duma isainsia 清大, 交大, 政大, hai maza sias a naisnavansia hakasitan hai, ukas mapapatas tu naisnavan saintan. Hai maza itu uni mas dai gaku 台大 tana maza sias sinailang hang sia hai tupa tu. Mais isnavansia hakasitan a 理科 hai mastan mas 文科 tan hang sia kauman kili maskuzkuzan tadau. 理科減少的原因，當然他碩士畢業就比較容易找到工作了。 Nitu isnavansia hakasi ciuni mas nitu masial kili maskuzkuzan. Nguat maza sias kauman na inkaduan mas na isnavansia dai gaku tan hai ciuni mas kauman laubak dau maza sias uvazan. Hai tu painsanan tan tu sias pasnavanan tan hai aiza tu malpat kaya pasnavanan na ukas uvaz tu mapatas ngan tu naisnavan. Masdang mas isainsia hai 科大 tan tu andia 微電子工程系 mas andia 中州科大 tan 電子工程系 mas isia 台北海員二專 mas maldusa pasnavanan. Hai ukas uvaz tu mapatas ngan tu na isaintan isnavan. Mais malanauin au na panlunghu kili mas uvaz tu naisnavan, na sananaintan. Hai nitu masial kai maupata na sias kinilimas uvaz na mapasnava tu pasnavanan hai maza mumua 教育部 hai nau tu na kaungada hinsia pasnavanan tan masailang tu mikuabin tu. 七成以下的學校，我們就會去抽查他的教學品，就是要避免說他們是去併班上課，或者是去改變教學的內容，因為如果他老師的專業不足，他就會可能會使得他教學內容不好。 Maza kai laubak dau a dai gaku a pasnavanan hai na cinuvaivin kai at susanin mas nitu masial a maza sias kinilimas uvaz tu naisnavan hai maza sias mumua 教育部 an mas itu ana-anak andia pasnavanan dai gaku an hai sainta dau maza kapihusbun miliskin tu na pikuna sia dau i. Landun maza tu dadu.